Y donde está la palma arriba, donde está la palma abajo.
respires un pasito adelante. El tema que cantaba un gran. Te dije abajo que se me borró la nota. Este escenario se llama Edgar Efraín Fuentes. Para vos, Ari, este aplauso. Y te quiero preguntar. Me mató como decías, veo las caras una a una. Te habla el tío que te lleva 23 años. ¿Está mal hacer el amor 2 veces por día? No. Eso es mínimo. Hay que hacer 4 veces. Hay que echarse 5 por día. ¿Está mal comer pan dulce solo en Navidad? No. Por eso, para esa de los ojos azules, para el negro del fondo, para aquel de arriba y para los que escuchan Fronteras, Génesis y Maná, lástima que no hay una silla. La versión Unplugged está filmando Cuartebáñez, está filmando la gente del 9, versión las manos en alto. Mirá, nosotros te sorprendemos a vos. Las manos en alto, juega la selección, buen día de la bandera. No vamos a cantar el himno, pero con Damián, en el Edgar Efraín Fuentes, la versión de Me Cago en Todo que dice intento, sigue él y siguen ustedes, la versión de la vida. La versión de la vida, trompa, dice así. Intento no pensar, intento estar alegre, no puedo resistir un día más sin ver que me muero por su amor. Tú la tienes, ya no tengo ilusión, te pido que la dejes y escucha. Es imposible, no me muero, quitando las necesidades de vivir sin estar tu cuerpo. Ayúdame que lo pido, solo tú puedes hacerlo. Escucha solo un momento, prácticamente lo visto, te quiero, son mis sueños. Su cuerpo y el tiempo me quiere y un amor es mi juego. Es solo un juego. Todos los hijos de puta que al final ganan los buenos, chicos, al final ganan. Sigue Damián Córdoba, fiesta, fiesta, vamos Argentina. Cuánto valía mirar en el amor,